Shvngbe kaq svng pàmvrá deni shvngøt ni 6 shvla 2019 ni gvbà baq wunjing tinding ye tiwa bǿà we shvngkà shadvzvr mvyø̄e. Kuí we pìmì nvmchvng ma gvtlik shvngø̀mré Mvjina Gaiuk Dadvna tòng taqkèní tvnùngò nø gvbà baq wunjing tinding ye nvng cíná zùdè ye bv̀nlì dvtan we tvnùng we bv̀nlì taqø vsvng mvme kø̀mraì nø vlv̀m vjú rvtshì gùng yv́ngø Gvray Gvsvng kaq svng mìcá dvyá bø̀zò nø noqmø̀m nø vjú rvt we lvmàng mòngzv́r dvcè wá lún bøà we dang shà lúnshìe. Yalòng tìyø vjú rvt lvmàng taqø kø̀mngǿm ráì we vsvng gø vrv̀m taqkèní gø shǿngbv̄ncè lv̄ngshì weí shvngbe í yadø vshvt yá jv́n dv́ngte kvt bǿà we dang svng gø shà lúnshìe. Vrá nø yalòng tìyø dang nvng cing dø rvt we taq Gvray Gvsvng í pv́nmv́n bǿà we rvgaq yachv̀ng taqø yo we pv̀n vrv̀m shvngbe kaq svng Gvray Gvsvngò shóngnøt taqkèní mvkok nø shvnvp ràe, galún ràe wa nø shvra gvbà nòcéng taqkèní gø nònggùn zi we svng shà lúnshìe. Vrá nø Metta Foundation rong taqkèní shvra vsúmín du taqkèní gø dvbàwà baq wúnjin dang nvng cing dø shvdǿm weí dvbàwà baq wúnjin dang nvng cing dø mvgok mvgalv́m vpǿ shvring nø shvnvp lúnlv́m rvt nø paqzí zi we dang svng gø shà lúnshìe. Vrá vpǿì we pèmè nvmchvng ma yalòng tìyø kaq svng Mvjina sasvna vdùng taqkèní nvmlat tiqboq wáshì weí nø yalòng tìyø taqø yalòng nìpùng taqø kø̀mngǿm we vsvng nø jàò mamaq brada dvrá shvra shvra maqrí zìlàng rérì shvngbe nø vshø̀m yá jv́n gø dv́ngte kø̀mngǿm weí gvbà baq wúnjing tinding ye mvcvt dìngcvt vjú rvt we bìpùng kaq svng mòngzv́r dvcè wá lún bøà we dang svng shà lúnshìe. Shvngbe kaq svng.